Os ydw i chi croeso i Sgorio, digon i ddod fel arfer heno, a mae pethau'n dechrau setlo o ran y clybiau yn uwch gyngrau'r Cymru JD. Diddorol gweld 3 clwb mor agos tua'r brig. Sylw i Gaernarfon a'r Seintiau yn y man, ond beth am ddechrau gyda Pennod sydd ar rediad campus a taith i lan Sawel. Roedd yna gyfle i dîm Rhys Griffith ddringo i'r copa dros dro o leia cyn gweddill gema Prynhawn Sadwrn, ond roedd y tywydd garw'n amlwg yn peri traffath i'r ddau glwb. Nathan Wood yn croesi, ond ergyd yr ymosodwr ifanc Iwan Phillips yn gwibio dros y trawst. 10 munud i mewn i'r ail hanner ac roedd cic rydd Kane Owen ar darged, ond arbediad digon cyffyrddus i Will Fuller yn y gôl. Fe ddaeth cyfle gorau Llansawel yn fuan wedyn, ond Ollie Anderson yn baglu ar y bêl a Ruben Davies ymhell dros y trawst. Pennod gafodd gyfle ola'r gêm, Owain Warlong gosodd y bêl yn y bocs, ond capten y cochion Alex Gammond yn clirio'n anghyffyrddus o agos i'w rwyd ei hun, noson ddi-fflach, ddi-sgor. Pennod yn llithro felly a chyfle i'r Seintiau agor bwlch ar y brig. I gwrthwynagwyr oedd y Bari, clwb sydd heb eu curo ers mis Medi 2019. Hulbert yn penio ymlaen. Canfod Michael George. George yn croesi. Yn ôl at Hulbert! A doedd hi ddim yr ergyd lan na. Llawer hi agos at Nathan Shepherd. Ond yr ymwelwyr yn creu cyfle da iawn. Mae'r Seintiau yn dod yn ei blaen eto ar y droed flaen. Brobol ar draws a tro mae yn gol. Jack Bodenham yn rhwydo am yr ail benwthnos o'r brom. A mae'r Seintiau ar y blaen. Mae'n un i ddim. Williams yn hir. I lwybr Adam Wilson. Wilson tu mewn as Ben Clark. Clark at Ken Charles. A mae'n dwy ddim gweitha ymdrechion George Ratcliffe. Y Seintiau yn symud y bêl i lawr y cae'n sydyn. A Ben Clark yn anhunannol yn sgwario'r bêl at Ken Charles. A'r blaenwr yn sgorio i ail gol yn y gyngrair y tymor hwn. Danny Davies efo'r croesiau tuag at Clark. Ac arbediad gwirthiol gan George Ratcliffe. Cyffyrddiad Ben Clark. A y bêl yn mynd tuag at Gorelisa Rwyd. Brobl yn troi yng nghanol y cae. Clark. Taro bêl ar draws. A Jeffries, Isaac Jeffries! A fe arbedo George Ratcliffe, ergyd Jeffries. Ond Ben Clark oedd yno i'w gwneud hi'n dair. So Ben Clark ddim wedi gallu methu o fanna, so fod i trio. Ymysodiad arall i'r Seintiau, Redmond. Bêl yn ôl ar draws. Isaac Jeffries yn troi ac yn tarannu'r bêl heibio i George Ratcliffe. Gôl gynta Isaac Jeffries yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae 8 munud i fynd, mae'n 4 i ddim. Felly, beth am y trydydd o ran y drindod o glybiau pêl-droed yn cystadlu tua'r copa? Caernarfon, taith i fai Colwyn ar newydd ddyfodiad wedi setlo'n dda chwarae teg. Caernarfon angen taro nôl ar ôl colli 2 o'i 3 gêm ddiwetha. Caernarfon, yr ymwelwyr ydy'r meistri. Maen nhw wedi ennill y 2 gêm ola rhwng y 2 dîm yma. Y golwr yn dod nawr, ti'n meddwl gyfle fan hyn i'r capten. Gosat! Dath y golwr yn dda i adfer y sefyllfa fanna. Fe Danny Gossett yn edrych yn ôl yn meddwl, ella ddylun ni, jyst efo droed chwyth, jyst yn ceisio cael yr ergyd i ffwrdd yn gynt. Gossett ar Cyming, mae'n gystadleuol nawr yn dydi. Mae hwnna'n bêl gan Roberts, mae Roberts arall yn aros ar ifanc, a mae'r bêl i gefn yr hwyl gan Robles! I sgorio am y 4ydd tro yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Croesiad tuag at y postyn pellach, Conor Roberts ddim yn gwybod ydw i'n mynd a dwi'n aros. Oedd Matty Jones yn sbio at ei gol geidwad yn meddwl, wyt ti'n mynd i ddod neu beidio? Bron o sgorio rwyd i hun a Robles yn y fan ar lle, taro'r targed a mae'n gwybod, mae'n mynd i sgorio. A Sears sy'n mynd i gymryd y tafliad derbyn i nôl ar ei ddloed fe. Hon yn heriol ac oedd angen yr arbediad am arbediad
Chwarae teg I Alex Brown, ac oedd Sears yn gwybod yn union be oedd yn neud. Mae reit dros ben y golgeidwad arbediad ddigon cyffyrddus, ond mae'n rhaid iddo fod yn barod amdani, da gan Sears. Oedd hwnna'n hwyr iawn gan Gosset ar Eiron Edwards. O, mae'n goch! Mae capten Caernarfon yn cael ei hel o'r maes efo 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Mae yn hwyr. Mae'r droed ei fyny efo'r studs, dim yn ddwy droed nadi, a jyst yn dal ffer Eiron Edwards. Mae'n un cas yndi, a dwi'n meddwl fod y dyfarnwr wedi cael hwnna'n gywir. Jones. Abadaki efo Eiron Edwards. Mae Eiron wedi bod yn brysur ers o gael yr anaf na. Ers o eisiau profi pwynt. Abadaki. Rhediad da, dyma'r goreg yn y fo es dipyn. Mae'n eitha ni nôl nath I ddim cyrraedd Adam Davies. Mae'r bygythiad yn dal yna Lewis. Mae o gallu tanio nhw. Am arbediad gan Carbo. Taflu gorff dros yr achos. Ac yn ffodus iddo fo. Ac I fai colwyd oedd I ddim yn gico'r smotsi med y dyfarnwr. Dwi'n meddwl bod hwnna'n taro I ddwylo fo. Digwyddiad ola'r hanner cyntaf debia I. Davies. O! A Conor Roberts sydd wedi cael hanner cymysglyd yn gwneud arbediad pwysig. Fi dipyn o ergyd yn dod. Mae'n reit yn y gornel uchaf. Briliant gan Conor Roberts chwarae teg iddo fo. Am arbediad. Mae'r glaw yn dechrau disgyn yma. Mae'r gwynt yn cynyddu. Mae'r bêl yn cael ei ryddhau Jordan Davies. Di amseru rediad. Mae cael tu ôl I Matty Jones. Mae Jordan Davies yn cael ei wthio. Ond mae hon yn goch yn dydi. Wowzers. Os oedd hwnna'n drosedd, mae rai bod hi'n gerdyn goch. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod Sears yn dod ar draws. Dyna'r pam mae'n rhoi cerdyn melyn a ddim y goch. A sa pobl yn gallu dadla I fod o. Mae Caernarfon yn eitha ffodus o beidio fod lawr I 9-1. A mae Jordan Davies yn mynd I gael cyfle I ddial. Mewn â hi! Ac oedd arbediad ardderchog gan Conor Roberts. Mae'n chwarae teg i'r dyn yma. Cwpl arbedion pwysig iawn mae wedi cael rwan. Mae hon yn gêm dda. A da chi'n teimlo bod yna fwy o drama I ddod. Bêl dros y top. Nid yma'r tro cyntaf. Mae Jordan Davies yn brasgamu mewn i'r cwrt. Os all Robles I gyrraedd o. Mae'r bêl yn mynd y tu hwnt I Robles. Mae'r ergyd gan Roberts. Arbediad campus arall gan Conor Roberts. Wel, mae Conor Roberts, fyddech chi'n deud, wedi atal y gêm rhag dod I ben mor gynnar ar awr. Arbediad da, ond ddylia Roberts sgorio. Y bêl yn cael ei hanelu, check out coming. O, ddath y reoli hwnna'n dda dan bwys Eiron Edwards. Eiron Edwards yn creu y cyfle! O, sa wedi bod yn hyfryd. Nath o wneud i'r bêl ddawnsio unwaith a wedyn I tharau a mae Conor Roberts dod i'r adwy Caernarfon eto. Mae just flic bach fyny gan Eiron Edwards a wedyn drwy y ddau amddiffynwyr. Matty Jones a Bradley. Os neu ddewiniaeth ar adeg I angen. O! Ac unwaith eto. Mae'r golwr ifanc yma, 45 oed Alex Brown yn gwneud yn dda. Dim reit yn y gornel o, mae ddigon uchel I achosi problemau. Y gic felly i'r ymwelwyr. Bradley'n I derbyn i'r unfer. Mae'n disgyn I Smith, yma Smith di'n hoeddi dros y bar a mae'n anodd coelio sut. Smith, ti just yn gorau taro targed. Ti be, 2 lathan allan o'r gol. A dros y traws da hi. Cumming yn I derbyn I am y Robles o'i flaen o. A mae Jordan Davies pen arall y cae a mae'r bêl tu ôl yr amddiffyn. Ydy gweld hyn yn digwydd mor aml. Mae Matty Jones yn dod ar draws. Yr ergyd yn isel gan Carbo. Ac mae Carbo'n taro'r bar wedyn. Wel, y tro cynta, Conor Roberts a'i rhwystrodd o. Yr ail, y bar a'i rhwystrodd o. Arbediad da eto gan Conor Roberts. Waith I ni alw fo'n Conor y Wal Roberts ddim. Mae di gael gêm mor dda. Do you know what? I'm absolutely made up for the lads. We made hard work of it in the second half, we certainly did. But again, there's other games that we've played, probably played better as well. But we haven't got the rewards, and today we've got the rewards. We've got 3 points, and that's the main thing. Mwy o bêl-droed I ddod, ni'n dechrau gyda Holffordd yn erbyn y Flint. Beth yn y byd sydd wedi digwydd I Holffordd? Ewrop yn y haf, erbyn hyn ar waelod y domen. Problemau amlwg felly I dîm Tony Pennod. Dewch chi weld os oedd modd ymateb felly ar ôl mynd ar ei rhediad gweithio yn y gyngred ers degawd. Y Flint oedd I gwrthwynebwyr Brown Sadwn yn edrych am ei buddigoliaeth gyntaf ar ddôl y bont esbon I 5 mlynedd. A Brucey dros y wal, a mae mewn! A mae'n gic rydd campus gan yr amddiffynwr Rhys a Brucey. Ail gol y tymor iddo fe. Amen.
Fawcett at Corey Shepherd. Shepherd, sodliad wych! Gol gampus gan Dan Hawkins! Y sodliad yn hyfryd I lwybr Dan Hawkins, a taran o ergyd i'r gornel ucha. Dim gobeith I Jack Flint yn y gol. Reeves, drwchwch ar y lle sydd gan Isaac Lee fan hyn. Lee, allan at Phillips. Digon o grysydu a Gwyn yn y canol. Mae'r croesiad gan Jake Phillips yn hedfan dros ben I Pennod, a mae'r Flint nôl yn y gêm. Rwy'n siŵr oedd Phillips yn anelu I groesi yn hytrach na'r ergydio, ond mae wedi twyllo I Pennod, a mae'r Flint yn sicr nôl yn y gêm hon. Hawkins ac Abruzzi y ddau sgoriwr yn creu cyfle arall fan hyn. Flint yn dyrnu ond dim digon pwrpasol! A mae'r pwyntiau'n saff nawr a Iori Humphreys yr eilydd sydd wedi sgorio. Jack Flint yn methu cael dyrniad effeithiol. Ac yna Iori Humphreys yn neud y gweddill. A gyda munud a hanner yn weddill, mae Hwlffordd yn mynd I ennill I gêm gyntaf o'r tymor yma ar ddôl y bont. Isaac Lee, taran o ergyd gan Lee. Mae'n cael ei harbur yn dda gan Not, ond mae yna gam sefyll yn erbyn George May. Ond Isaac Lee, chwaraewr gorau'r Flint heddi, yn ergydion nerthol, Bale yn symud yn yr awyr, Not yn gwneud yn dda. Tony, it's good to see a smile back on your face. It's been some time, hasn't it, coming? But yeah, it was a tough afternoon. You know, the conditions were really tough for both teams, and credit to Flint. I think Fowles and Steve have done a brilliant job of Flint. You know, they're probably one of the best footballing teams in the league, and we knew how tough it was going to be today. Ar ôl colli 7 gêm gyntha'r tymor, mae Llanelli wedi troi cornel ac ennill 2 yn olynol. Doedd ei gwrthwynebwyr Cei Cona heb ddisgleirio llawer lein ei chwaith gan ennill dim ond 1 o'i 6 gêm diwetha. Nash, Poole, sodiad hyfryd ac yna derbyn y Bale yn ôl. Declan Poole at Woodcock, Bale disgyn I Noah Edwards, am arbediad! Arbediad o'r safon ucha gan Alex Pennod. Oedd hwnna yn mynd i'r gornel yn desglus gan Noah Edwards. Rhys Hughes in at y posti gosab I darodd i'r traws, dwi'n siŵr ydy hwnna wedi croesi'r llinell. Naddo. Y gic gornel yn cael ei chwipio I fewn gan Rhys Hughes. A rwsyd rywfodd, y Bale yn cael ei chlirio gan ymddiffyn Llanelli. Dyma Woodcock traed sydyn Rhys Hughes. West, o mi greodd le I gael yr ergyd ac yn taro'r posten. Callum West, yr ergyd heibio I Alex Pennod, ond y postyn yn achub Llanelli. Dyma Callum West, mae gen I fo le, mae gen I fo amser y fan hyn. Allan at Rhys Hughes, chwipio'r Bale I fyny'r cwrt at Oswell ar Bale I gefn y rwyd. O mi oedd Ben Nash yn cam sefyll, fo gafodd y cyffyrddiad ola y capten. A mi oedd Ben Nash fymryn y tu hwnt i'r amddiffynwr ola. West ar gic gornel, y peniad o'r Bale I fewn I gefn y rwyd, a Jacob Cook sydd yn dathlu. Wel, mi oedd amddiffyn Llanelli yn cysgu. Gic gornel yn cael ei chwipio I fewn a'r cyffyrddiad ola gan Jacob Cook. Rhys Hughes gadael y Bale I Callum West. West y peniad dros y traws gan y golwr. Arbediad da gan Alex Pennod i'w gwiro hi am gic gornel. Rhys Hughes. Mae Woodcock ar gael ar yr ochr bella. Hughes, os y gyflym yr ergyd, mae'n disgyn I Callum West, creu lle am yr ergyd, o na chi gol! O na chi gol gan Callum West! Oedd y bwriad yn amlwg, troi ar ei droed dde, a'i chrymannu hi yn berffaith i'r gornel bella. Rhys Hughes. Lech ar yr ochr bella gan Harry Franklin. Trai da gan Harry Franklin, creu lle am yr ergyd, mam bachi! Am gol gan Harry Franklin, oedd hwnna fel bollten i'r gornel bella. We are a club that has had a difficult 12 to 18 months, we have to forget about that now.
and our players are forgetting about that because we're playing really well. Roedd na ddathlu yn Llandudno penwythnos diwethaf wrth i'r Mets ddod â'i rhediad hes bod 9 gêm heb ennill I ben. Y Bala oedd yn ymweld â champws Cyncoed, clwb oedd mond I curo Mets unwaith yn I 11 gêm diwethaf. Ar y sencwr blastig at Mwandwe. Nawr Harry John am mynd o bellter. A Ryan Reynolds! I'r gornel isa. O tu allan i'r cwrt, fe mae Ryan Reynolds yn gallu neud. Mae roi'r tîm cartre ar y blaen. Reynolds. At Morris. Mwandwe tu fas iddo fe. Mwandwe'n cam I fewn. Mwandwe, llygan am y gol. Chramani ddi mewn, ond Torrance a dwylo saff. Belichan a gan Torrance yn dod o holl ffordd nôl at y cwrt Cosby. Mwandwe yn aros, a'r bel eibio I Torrance. Gwynt yn ei roedd I nôl dros ben y golwr. Ac am hynlle i'r golwr. Mendes yn cael cyffyrddiad arni. Mae'r Gwynt wedi bod yn ffactor yn y gêm yma. Hall ar gic gornel. At y postydd pella, mi aeth I daro'r trawst. Oedd fod allan am gic gol ond gallen I peri problemau I Sam Seeger yn y gol. Y Seintiau Newydd yn ymestyn I mantais ar y brig tra bod Cei Conan dringo i'r 4yd safle ar ôl curo Llanelli sy'n llithro nôl I waelod y cyngrair. Hwlffordd yn cipio'r fuddugoliaeth wedi'i rhediad o 5 colled yn olynol tra bod Met Caerdydd yn cipio'i hail driphwynt y tymor hwn. I brif adran Janero yr ewn ni nesa a beth am ddechrau gyda'r gêm rhwng y Bari a Llansawel. Roedd na dan ymoliau'r dreigiau ar ôl sicrhau y buddugoliaeth gyntaf y tymor yma penwythnos diwetha ac roedd Stevie McCarthy Campbell a'i gryw yn awyddus I gasglu mwy o bwyntiau yn erbyn Llansawel. Llansawel yn chwilio am ei trydydd buddugoliaeth o'r bron. Jade Crofts ar rediad I mewn i'r cwrt Cosby. Crofts heibio I Molly Anderson. Ac am y trydydd tro tymor yma, mae Jade Crofts yn rhwydo I Llansawel. Cochran, gwneud yn dda I gael gwarad o Crysa Du, y croesiad at y postyn pella. A bron iawn i'r Bari fod yn gyfartal yn syth bin bron. Megan Curl ar gic gornel at y postyn cyntaf, mi oedd angen yr arbediad. Mae'r perygl dal yna, ac mae hwnna wedi mynd I gefn y rhwyd heibio Molly Anderson. Y gic gornel na gan Megan Curl a'r arbediad ddim digon. Pwy oedd yna, ond Jade Crofts I hael hi yn barod prawn ma. Megan Curl sydd efo hi ar y llinell hanner. Jade Crofts, mae'n edrych bod hi ddim yn camsefyll. Crofts yn mynd am I thrydedd, mae'r bel yn dal yna. Maya Owen, a mae hwnna wedi mynd I fewn, ond na, mae'r dyfarnwr wedi chwythu chwiban. Fydd hwnna ddim yn cyfri I Llansawel. Maya Owen heibio un yn ceisio cael yr ergyd na. Alice Broadley wedi dod I fyny gynorthwyo. Mae yna lawiad yn y cwrt Cosby. Mi fydd un gic o'r smotyn. Lucy Powell yn erbyn Molly Anderson. A honna heibio I Anderson ac i'r gornel isa. Lucy Powell sydd wedi chwarae dros 200 o gema I Llansawel yn mynd â nhw 2-0 ar y blaen yma. Y bas I lwybr Grace Evans ar y dde I Llansawel. Cerio le gan Grace Evans sy'n croesi, a mae Maya Owen yn y fan a'r lle. Croesiad hyfryd gan Grace Evans, a mae Maya Owen am y trydydd tro tymor yma yn cyrraedd cefn y rhwyd. Lucy Atwood ar gic rhydd. Mae honna wedi mynd heibio I bawb. Os a drosedd ar y golwr, nag oes dos o ddim. Y dyfarnwr Christopher Ball yn caniatau'r gol yna i'r Bari. Maen nhw wedi tynnu un yn ôl yma reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Megan Curl dros y gic rhydd yn mynd I hun ac yn taro'r trawst. Y bel yn cael ei chlirio nôl gan Curl.
Ond y chwiban wedi mynd. Megan Curl, bron a chael y gecrydd berffaith yna. Aberystwyth oedd yn herio'r adar gleision y penwythnos yma a dim ond 6 munud gymrodd hi Gaerdydd fynd ar y blaen. Peniad Kerry Walklett yn cyrraedd Mackenzie Olden a hitha'n gosod y bel yn ôl i Walklett ac i gefn y rhwyd. Ar ôl creu'r gyntaf, roedd ein amser i Olden rwydo ei hun. Y bel drwyddo'n hyfryd gan Laura Cernocke cyn i Olden giro gol geidwad yr ymwelwyr. Gwyth ar sgôr, doedd Aber heb golli gobaith ac fe rwydodd Lily Morley Hughes y gol hyfryd yma o di allan y bocs i'w gwneud hi'n 2-1. Ond y tîm cartra gafodd gol ola'r hanner. Cic rydd Ffion Price ar darged a'r gol geidwad Sophie Steele ddim cweit yn gwneud digon wrth i Laura Cernocke fanteisio ar y cyfle o flaen gol. Rwydodd Cernocke gic o'r smotyn ar ddechrau'r ail hanner hefyd i wneud hi'n 4-1 ac roedd hi'n ail hanner digon tawel wedi hynny tan y 90 pan hawliodd Mackenzie Olden i hail o'r pnawn. Ac i rwbio halan yn y briw, fe gipiodd Scarlett Baker Perry'r chweched 2 munud heibio'r 90 i selio'r fuddugoliaeth o 6 gol i 1. Roedd yr Elyrch yn croesawu'r exam i Abertawe Brenhawn Sul a doedd hi ddim y dechreuad gorau i'r tîm cartra. Eifa Sycli roddodd y cochion ar y blaen gyda'r ergyd nerthol yma wedi dim ond 8 munud i gipio i 15fed gol yn y cyngred. 4 munud yn ddiweddarach ac roedd Wrexham wedi dwblu mantais. Katie Barker yn gwibio heibio amddiffyn Abertawe ac yn rhwydo am yr ail gêm yn olynol ac yn dathlu mewn steil. Fe darodd Abertawe yn ôl yn fuan wedyn wrth i Lucy Finch roi'r bel drwodd yn hyfryd i Stacey John gipio i hail gol yn y cyngred eleni. Ond doedd hi ddim i fod i'r tîm cartra wrth i Wrexham selio'r fuddugoliaeth gyda'r gol yma gan Lily Jones. Oedd yn amlwg wrth ei bodd. Abertawe 1, Wrexham 2. Fe gyhoeddwyd yn fuan wedi'r gêm Bnawn Sul bod Stevie McCarthy Campbell wedi gadael i rôl fel rheolwr y Bari wedi 2 flynedd wrth y lliw i ddechrau her newydd fel rheolwr Gwalio United. A Pontypridd sy'n parhau i edrych am ei pwynt cyntaf ar ôl crasfa o 6 gol i 1 yn erbyn y Seintia. O dyna'r cyfan am heno cyn mynd angen sôn am yr wythnos brysur o bêl-droed sydd ar y ffordd. Nos fori, ni'n fyw o Lanelli wrth i'r cochion gwrdd â Met Caerdydd yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Yna, y cyfnod rhyngwladol yn dechrau gêm fach, gêm gyfeillgar yn Wembley. Cymru yn cwrdd â Lloegr. Mae'n fyw ar S4C am 20 munud wedi 7. Nos Wener wedyn ni, y tîm dan 1-20 sy'n cael yn sylw yn fyw yn erbyn Gwlad Belg. Gêm fawr ddi Sadwrn yn uwch gyngred Cymru JD. Gêm ar y brig, y Seintiau Newydd yn cwrdd â Phenod. A'r 2 gêm yna ar gael ar-lein yn cynnwys BBC iPlayer. A wedyn, nos lun, y gêm fawr. Cymru yn cwrdd â Gwlad y Belg, y cyfan yn fyw y Stadiwm Dinas Caerdydd. Am 20 munud wedi 7 ers y hynny ddim yn ddigon. 11 ar S4C, uchafbwyntiau'r penwythnos i ddod hefyd. Mae'n wythnos brysur, edrych mlaen am y cyfan, fel yn i chi cyn bo hir.